E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou, te roaraʻa o te ʻāruʻi nei. Inaha, ʻua fārerei faʻahou tātou i teie hora nei, nō niʻa iho i te tuatāpaparaʻa, ʻāmui tātou te parau a te Atua. E nō reira ʻoutou tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi i tō Aotearoa, tō te ara, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi atoʻa ra i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Nō reira, i rotopū ia tātou te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na maitaʻi, Claude. E tae noa atu tō tātou taeaʻe ia Anselme Tetauru, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. E, ʻia ora na, ʻia ora na atoʻa te mau tino atoʻa e fārerei faʻaroʻo mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, i teie taime nei. E tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo niuniu, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Tauhiti i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻōmua tātou i te reira nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Anselme, nāna e ʻōmua mai tā tātou pure i teie taime nei. ʻIa pure ānei tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua tei tīaʻi, tei pāruru ia mātou i terā mahana, i terā mahana. E tiʻa ia mātou ʻia fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua. ʻO ʻoe atoʻa te Atua, tei vaiiho mai i teie nei pāpaʻiraʻa moʻa, ei māʻa vārua nā te taʻata nei, ʻia tuatāpapa mātou i te reira. Nō reira, haʻamaitaʻi mai i teie taime nei, i roto i te mau tuatāpaparaʻa, mau ʻāparauraʻa, e ʻia riro rā i te mana o te Vārua Maitaʻi ʻo tē arataʻi i teie nei tāpura ʻohipa. E ʻite mai, tauturu mai, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, nā roto i te mau rāveʻa o te reva, e i roto ia ʻo Ietu, ani ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure. E haʻamanaʻo ra ia tātou, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei. Terā atu te nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, 40 45 59 60. E fāriʻihia ʻoutou ʻia niuniu mai, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo. Nō reira, teie poʻipoʻi nei, e review ia tātou i te haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, nō niʻa iho i te tāpaʻo nō te faʻaauraʻa ia Aperahama. E nō reira, te ʻorometua Freddy, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi manaʻo tumu, nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa te tāpaʻo nō te faʻaauraʻa tā Aperahama e rave e ʻo te Atua. ʻOia mau, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, tei roto tātou i te hitu o te haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa piti, e te tumu parau nō teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i haʻamata mai, tē nā ʻō ra ia te parau, ʻaore rā te faufaʻa a te Atua e ʻo Aperahama. E inanahi nei, tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻua tuatāpapa mai tātou i te pene 17 o te Tenete. E tē faʻatiʻahia ra te parau nō Aperahama i tōna taeraʻa i te fāito e 99 matahiti tōna i te reira. ʻUa paʻari tāna tamaiti ʻo Itemaera, tei roaʻa mai iāna nā roto i te vahine tāvini a Hatara. E ʻia tae i te reira taime, e reira te Atua i te tauiraʻa i te iʻoa o Aperahama, eʻita ʻoe e piʻi faʻahou ʻo Aperahama, ʻo Aperahama rā, e te auraʻa, e riro ʻoe ei metua nō te mau nūnaʻa e rave rahi. Teie nei, e hiʻo noa tātou, nō te mea tō tātou mata, tei niʻa noa tō tātou mata i te Atua, nō te mea te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, e arataʻi ʻōna ʻia tae i te pae hopeʻa, ʻia taʻa maitaʻi te taʻata ē ʻo vai te Atua. E te Atua, tē parau ra Ietu, ʻia ʻite ʻoutou ē ʻo vai te Atua, terā Atua hōʻē roa ra, mea nā reira ia ʻoutou e ora ai terā ora mure ʻore, e vai, e a muri noa atu. I te taeraʻa o Itemaera i te 13raʻa o te matahiti, i reira te Atua i te tauiraʻa i te iʻoa o Aperahama, ʻo Aperahama, e metua ʻoe nō te mau uʻi, nō te mau fenua e rave rahi. E ʻua hōroʻa mai ra te Atua i te, nā hea parau nā, i te tāpaʻo, i te reira paʻi taime riro mai ʻo ʻAperahama e metua nō te mau nūnaʻa e rave rahi, hōroʻa mai ra te Atua i te tāpaʻo, haʻapāpūraʻa nō teie ʻatiraʻa i rotopū iāna, nā roto i te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai i rotopū ia ʻAperahama, e ʻo te Atua, ʻite atoʻa tātou, tē ō atoʻa ra ia te tamaiti i roto, e te tāpaʻo, e peritomehia. ʻUa peritomehia ʻo ʻAperahama i te faito e fea tōna matahiti peritomehia, e 86 ia matahiti ia, ʻōna i peritomehia. E 86, e 13 ia, e 99 matahiti tō ʻAperahama i peritomehia, e 13 tō ʻItemaʻera. Te reira noa vāhi e tāpeʻa mai nō te mea i muri mai, e taui atoʻahia te iʻoa nō Tara, nō Tari, e parauhia ʻōna ʻo Tara, e ʻia hiʻo-anaʻe-hia te parau, hōʻē ā haʻamaitaʻiraʻa, e te parau nō ʻAperahama, nō te aha, nō te mea tā te Atua faufaʻa i haʻamau mai i rotopū iāna e ʻo ʻAperahama, i rotopū ia i te Atua, ʻo ʻAperahama, e ʻo Tara, e te huaʻai tā te Atua i faʻataʻa i roto i tāna ʻōpuaraʻa, e riro mai ai te mau nūnaʻa atoʻa e maitaʻi nā roto ia ʻAperahama, mea nā roto ia i te huaʻai tā ʻAperahama iho, e ʻo Tara e fānau mai, mau te rau i taʻata ia. Māuruuru nō te review te taeaʻe Anselme, te uiraʻa hopeʻa. Mea ʻōhie ānei ʻia faʻatupu te faʻaroʻo i orahia e ʻAperahama i terā tau, nō tō tātou teie mahana nei? Te parau nō te ʻōhie, ʻaita paha e ʻōhie roa nō te mea, ia ʻAperahama atoʻa, ʻua taupupū atoʻa ʻo ʻAperahama i te tahi mau taime. E mai te taime e piʻihia ai ʻoia e haere mai rāpae i Ura i Tarataio, e hau atu i Harana. Te taime mātāmua tē ʻitehia ra e faʻaroʻo pāpū tō ʻAperahama. ʻAita ʻōna i uiui i te manaʻo, ʻua tiʻa iāna ʻia peʻe i te faʻaueraʻa, te piʻiraʻa tā te Atua iāna, e haere ʻē mai rāpae tō ʻoe fenua, tō ʻoe fētiʻi, e tō ʻoe ʻutuāfare, e ʻua rave ʻo ʻAperahama te reira. E mea rahi atoʻa te parau fafau tā te Atua e hōroʻa atu ia ʻAperahama i te reira taime. E ʻitehia te taime mātāmua, ʻua tiʻaturi ʻo ʻAperahama. E ʻua peʻe ʻōna i te faʻaueraʻa a te Atua. E nō te taupupū, nō te maoro rā, ʻaita taua parau fafau nō te hōʻē huaʻai i tae mai. E ʻite tātou haʻamata ia te taupupū. Nō tātou i teie mahana, i te mea rā, tē tae noa atoʻa mai nei te parau fafau a te Atua, nā roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e tē ʻitehia ra tātou te taʻata nei i teie mahana, e huru taupupū roa atu tātou i te faʻaroʻo ʻoiʻoi noa i te reo o te Atua. E riro ānei, nō te mea ʻua rahi te mau faʻahemaraʻa e haʻati ra i te taʻata i teie mahana, nā roto i te faʻaʻōhieraʻa te parau o te oraraʻa. Te vāhi atoʻa e tāpeʻa mai, mea rahi, te tau a ʻAperahama, ʻia ani paʻi ʻo Tari iāna, e rave paʻi te vahine tāvini, e roaʻa mai te ʻaiū. Tē rave atoʻa ra te taʻata i teie mahana. Te reira mau faʻanahoraʻa, e hau atu te ʻite o te taʻata i teie mahana, teie e parauhia e bébé éprouvette. E rāveʻa atoʻa te reira tā te taʻata e faʻaʻohipa ra nō te noaʻa mai te tahi huaʻai. ʻUa hau atu ia i tā ʻAperahama mā, tā ʻAperahama nā te vahine tāvini ia i roaʻa mai ai, mai teie mahana, ʻaita e hōroʻa, ʻaita e rave faʻahou i te reira faʻanahoraʻa, mea rave rā roto i te faʻanahoraʻa a te taote, roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa, e te mau ʻānoʻiraʻa. Nō reira, e parau fafau tā tātou e tāpeʻa mai ia ʻAperahama, ʻia riro mai ʻōna e metua nō te mau nūnaʻa atoʻa i te ao nei. E roto i te reira vāhi ra, ʻaita paha tātou i piʻihia ʻia riro e metua nō te mau nūnaʻa atoʻa, mea te parau rā nō te faʻaroʻo, te Teretitiano i teie mahana, maori rā, e hoʻi ā vau, e faʻaʻamuhia nei tō Ietu hoʻiraʻa mai. Teie nei te faʻaroʻo o te taʻata mau Teretitiano i teie mahana nei, ʻua te mai pāpū rā nei terā tiʻaturiraʻa e hoʻi mai Ietu, tē parau ra Ietu i roto i te ʻEvaneria, ʻia tae mai rā te tamaiti a te taʻata nei, tē vai rā nei te faʻaroʻo i te fenua nei. Nō reira, e tiʻa ia tātou ʻia haʻapāpū, te parau nō te faʻaroʻo i roto i te parau pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua, te reira te vāhi faufaʻa rahi aʻe. ʻĀmene. Māuruuru, e ʻorometua, te taeaʻe Anselme, nō tā tātou review, tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Nō reira, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, i niʻa iho i te tumu parau, te tamaiti o te parau fafau, inanahi nei, ʻua faʻaea na tātou i roto i te Tenete pene 17, mai te ʻīrava 11, 10. ʻīrava 10, e haere mai i te ʻīrava 15, e muri mai, e hiʻo mai na tātou i te parau nō te peritome. ʻOrometua Freddy, i niʻa iho paʻi te peritome hopeʻa i tupu i niʻa i te mau taʻata atoʻa. E ʻere ʻo ʻItemaʻela anaʻe tei peritomehia. Nō te mea, ʻua peritomehia te mau tāne atoʻa i roto i te ʻutuāfare o ʻAperahama, e ʻōna atoʻa. ʻEre? E hiʻo mai tātou te nau ʻīrava 23, tae atu te ʻīrava 27 o te Tenete, te pene 17, ā. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou, e ʻiriti mai tā ʻoutou Pīpīria, i roto i te Tenete, te pene 17, te ʻīrava 23 haʻamata ai. Tē nā ʻō ra, ʻua reva ihora ʻo ʻAperahama i tāna tamaiti, ia ʻItemaʻela, e tei fānau atoʻa i tōna ra ʻutuāfare, e tei hoʻohia i tāna ra moni, te mau taʻata atoʻa nō te ʻutuāfare nō ʻAperahama, peritome ihora i te ʻiri i mua i tō rātou ra tino, i taua mahana ra, tā te Atua i parau mai iāna ra. ʻĪrava 24, ʻa iva aʻera ʻahururaʻa o ʻAperahama matahiti, e iva tiʻahapa peritomehia ai te ʻiri mua o tōna ra tino, 25, e tāna tamaiti hoʻi ʻo ʻItemaʻela, hōʻē aʻera ʻōna ʻahuru e toru tiʻahapa i te matahiti i peritomehia ai tōna ʻiri i mua o tōna ra tino, ʻīrava 26, hōʻē o rāua mahana i peritomehia ai ʻo ʻAperahama, e tāna tamaiti ʻo ʻItemaʻela. E tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai 27 ē, e te mau taʻata atoʻa o tōna ra fare, ʻo tei fānau i tōna ra ʻutuāfare, e tei hoʻohia i te moni i te taʻata ʻē ra i peritome atoʻahia. Teie nei, te uiraʻa, tō ʻorometua Freddy, tē vai nei te tahi taʻo. ʻEre? E te taʻo, faʻaʻohipahia ʻōna nā roto i te reo Hepera. E tē faʻahiti ra te taʻo, te parau nō te kol. ʻEre? Te tātararaʻa o teie taʻo kol, ʻoia hoʻi, taʻatoʻa. ʻEre? Teie nei, i roto i teie nau ʻīrava 23 tae atu i te ʻīrava 27, maha taime i te faʻahitiraʻahia teie parau nei. I roto i teie faʻahitiraʻa, tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou ē, e ʻere noa, nō te tahi pae noa taʻata o teie parau o tei faʻahitihia, nō te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, i mua i teie faʻaotiraʻa tā te Atua i pūpū i roto ia ʻAperahama? Huru ē, ʻia haʻamanaʻo noa tātou i tō te Atua piʻiraʻa ia ʻAperahama, haere mai ʻoe i rāpae, i ʻUra, i ʻō te Tarataio, nō te haere i roto i terā fenua tā te Atua i faʻataʻa, e riro ʻo ʻAperahama e faʻaea ai, e parau fafau tā te Atua i hōroʻa mai ia ʻAperahama, terā hoʻi i roto i te Tenete, i te pene 12, e te ʻīrava, tē ʻō nei tātou i te ʻīrava 2, e ʻīrava 3, e faʻariro hoʻi au ia ʻoe ei nūnaʻa rahi, e haʻamaitaʻi au ia ʻoe, e faʻarahi atu vau i tō ʻoe iʻoa, e riro ʻoe ei maitaʻi, ʻo tē haʻamaitaʻi ia ʻoe ra, ʻo tāʻu e haʻamaitaʻi, ʻo tē faʻaʻino ia ʻoe, ʻo tāʻu e faʻaʻino, e ia ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. Tāpeʻa noa vau tātou i terā manaʻo, tā te Atua ʻōpuaraʻa i tōna piʻiraʻa ia ʻAperahama, ia ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. Ia, parau nā, mau fētiʻi o te ao, terā ia, terā uʻi mai, te tau, o te patu i Pāpera, ʻo tei haʻapurarahia. Nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i rave, nā te Atua anaʻe ra e maitaʻi ia tō roto, e ʻōpuaraʻa maitaʻi ia tō te Atua nō rātou. Patu ia taiʻo na tātou i roto i te Ezetiera, i te pene 11 paha ʻīrava 33, tē nā ʻō ra, ʻaita tō te Atua e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata hara e pohe ra, tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora pāʻatoʻa. Te auraʻa terā faʻanahoraʻa i roto i te patu Pāpera, nā Tātani, ʻo Tātani ra, te ʻenemi o te Atua. E te Atua ra, ʻaita ʻōna hinaʻaro e faʻatupu te reira faʻanahoraʻa, tōna hinaʻaro, ʻia tātara mai ai terā terā i tāna i haʻapurara, nā roto ia ia Aperahama. Tāpeʻa noa ia tātou, tā te Atua faʻanahoraʻa, nā roto ia Aperahama, ʻia maitaʻi pauroa rātou. Te auraʻa, ʻia tuatāpapa anaʻe mai tātou i terā mau puta i muri mai, e hiʻo noa ia tātou i te Atua, mea nāfea te Atua ʻia arataʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tupu ai tāna i ʻōpua, tāna i ʻōpua, ʻia tae i te pae hopeʻa, e tupu hoʻi. I ʻō nei, ʻia tae mai tātou i roto i terā mau ʻīrava riʻi tā ʻoe i taiʻo mai ra, i te pene 17, ʻīrava 23, e tae mai i te 27, e te parau nō te peritomeraʻa, e te parau nō te peritomeraʻa, e tāpaʻo ia terā nō te, e tāpaʻo terā nō Aperahama, nō te faʻaroʻo a Aperahama, nā roto i tōna faʻaroʻo i te Atua, riro mai ra ʻōna i te taʻata parau-tiʻa, te auraʻa ra, ʻua tano ʻōna i mua i te Atua, ʻia tiʻaturi ē ʻo te Atua hoʻi te ora. Nōna e taʻata, e i roto rā iāna, e ʻere ʻōna anaʻe, ʻia au i tā ʻoe i te ihora, tē nā ra, ʻua rave ihora Aperahama i tāna tamaiti ia Itemaʻera, mā te ʻite mai te ʻo Itemaʻera, nō roto atoʻa mai ʻōna ia Hatara, Hatara ra, e taʻata ʻē ia, nō ʻAifiti ia, e ʻere paʻi ia nō ʻĪteraʻera hoʻi. ʻĀ, tē nā ʻō ra, e tei fānau atoʻa i tōna ʻutuāfare, tei hoʻohia i tāna ra moni, te mau taʻata atoʻa nō te ʻutuāfare nō Aperahama, peritomehia ihora te ʻiri, tō rātou tino i taua mahana ra, e te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, e te mau taʻata atoʻa nō tōna fare, ʻo tei fānau i tōna ʻutuāfare, tei hoʻohia i te moni, i te taʻata ʻē ra, i peritome-atoʻa-hia. Tē ʻite marū noa ra tātou i tā te Atua, te auraʻa ra tē hōroʻa mai te Atua i te tahi faʻanahoraʻa mātāmua roa, hiʻoraʻa mātāmua nō te tupuraʻa o te reira ʻōpuaraʻa tāna, e iā ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao. Nā roto ia i teie mau parau, e ʻere noa te mau taʻata paʻi tā tātou i ʻite ra. E mau taʻata ʻē atoʻa, tei peritomehia, te auraʻa ra, tē ora ia i roto i terā faufaʻa, tā te Atua i haʻamau i roto pū iāna, e ʻo Aperahama, e te auraʻa ra, e ʻere nō Aperahama noa, nō te mau taʻata atoʻa. Mau hōhoʻa mātāmua noa terā, tā tātou e ʻite ra, tā tātou rā e māramarama, tē hiʻo noa ra tātou i te Atua, e mea nāfea te Atua ʻia faʻatupu i tāna i ʻōpua. Mai te peu ē tē peʻapeʻa riʻi ra tātou, tē maoro riʻi ra, ia Aperahama atoʻa ia, e taʻata ia, e taʻata ʻōna mea tā, tē parau ra tātou inanahi te Atua, iāna, 1000 matahiti, e iā tātou hōʻē mahana, ʻaita ʻōna i fifi aʻe. E taʻata tātou, e taʻata tātou, ʻia parau na 1000 mea rahi, nō te Atua rā ʻaita ia. Nō reira, ʻia parau te Atua, e rave ʻōna hōʻē ʻohipa, e rave iho ā ʻōna, nō te mea, hiʻo anaʻe tātou i te Tenete pene 1, parau ihora te Atua, e ʻua tupu mai tā te Atua i parau. Te auraʻa ra, ʻeiaha ia tātou, haʻafifi atu tō tātou feruriraʻa, tātou i niʻa i te reira, te mea e tiʻa mai ra ia tātou, ʻia tiʻaturi ia tātou iāna. Mea, tē ʻite riʻi marū ra tātou i te tupuraʻa o tā te Atua ʻōpuaraʻa. I ʻō nei ia. Tāna faʻanahoraʻa. Tāna faʻanahoraʻa. E te reira tupuraʻa, tāna faʻanahoraʻa, tē faʻaitoito noa atoʻa ra ia i tō tātou faʻaroʻo ʻia tupu. Mai terā huru i parauhia ihora i rave aʻera. Te piʻiraʻa mai te Atua ia Aperahama. Mea maitaʻi tō Aperahama faʻaroʻo, i terā ia taime, mai te hōʻē mea, mai te tahi tumu rāʻau. I terā taime e tiʻo. E parau hoʻi tātou mea maitaʻi, e tupu noa rā ʻōna, e? Te auraʻa ra, mai te peu Aperahama, e haʻapaʻo noa ʻōna i tā te Atua e parau mai, e tupu noa ʻōna e tae roa atu i terā faito, ʻua tano tōna tupuraʻa, maitaʻi roa, nō reira ia te pene 22, e tītau mai ai te Atua ia, e tāmata mai i tōna faʻaroʻo, nō te pūpū i tāna tamaiti, e tūtia. Māuruuru nō te manaʻo. Tē, Anselme. ʻIa au tā tātou upoʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi, nō te mahana, tē faʻahiti ra paʻi te tamaiti o te parau fafau. ʻUa hōroʻa mai te ʻorometua Freddy te parau nō Itemaʻera. Ā? E aha ia te parau nō Itaata i roto i teie faʻanahoraʻa, nō niʻa iho te faʻatupuraʻa i te parau fafau, nō te mea, i roto i te hiʻoraʻa, ʻua fā mai te Atua ia Aperahama nō te haʻapāpū i te parau fafau o te hōʻē tamaiti ʻo Itaata. ʻEre? Teie nei, nō te faʻatupuraʻa i teie parau fafau nei, e aha paʻi te ʻohipa o te tupu? ʻAita ānei te Atua fārerei ia Aperahama i taua parau, nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa? ʻOia, e pēnā, ʻua tīaʻi maoro ʻo Aperahama teie parau fafau, te tupuraʻa, te parau nō teie tama i fafauhia mai te Atua. Mea maoro tōna tīaʻiraʻa. E ʻite tātou, mai te taime faʻaruʻe ʻoia i Harana, 75 ōna matahiti. ʻIa tae roa mai i te 99 raʻa o tōna matahiti, Hoʻi faʻahou mai te Atua, haʻapāpū iāna, e fānau ʻoe i te hōʻē tama. E mai te mea ra i te reira taime, ʻaita ʻo ʻAparahama i feruri faʻahou, nō te mea, hou ʻa tae mai i te taime nō te tamaiti parau fafau ia ʻĪtaʻata. ʻUa rave na ʻAparahama rāua Tari i te parau nō ʻItimaʻera. Nō te faʻatupuraʻa te hinaʻaro o te Atua. E rāveʻa taʻata rā te reira. E ʻere paʻi te reira tā te Atua i fafau mai. E teie rā taime, e muri aʻe te fānauraʻahia mai ʻo ʻItimaʻera, e mai te mea ra i te faito 10 tiʻahapa matahiti tō te tamaiti ʻo ʻItimaʻera, hoʻi faʻahou mai te Atua, nō te fafau, e tae mai, e fānau tā ʻoe vahine teie matahiti i mua. Te ʻohipa i tupu ia ʻAparahama, ʻua ʻataʻata ʻo ʻAparahama, ʻua ʻata ʻōmuhumuhu paha, ʻua faʻaroʻo atoʻa ʻo Tari, mea ʻua tauihia tō rāua iʻoa i teie taime, ʻo ʻAperahama e ʻo Tara. Tō rāua faʻaroʻoraʻa, ʻua ʻataʻata paʻi, ʻua ʻata paʻi rāua e, e aha rā te huru teie ʻata, i roto i terā manaʻo, ʻua paʻari hoʻi tāua, ʻua paʻari, e parau paʻi tātou i teie mahana, ʻua rūʻau roa ʻino, nā hea paʻi, i tīaʻi noa na, i te tupu, e te mea ra, e hoʻi mai ʻoe parau faʻahou, nō te maoro te tīaʻiraʻa, e ʻua roaʻa mai hoʻi te tama ia ʻItimaʻera, haere mai ʻoe parau tē vai ra te tama, tā tātou paʻi i te ʻĪtaʻata, e te ʻohipa i tupu nō ʻAparahama rāua ʻo Tara, ʻua ʻata paʻi rāua. ʻUa hoʻata paʻi rāua. Teie te mea ʻua ruhiruhi ā paruparu te tino. Te hiʻoraʻa ia te taʻata. Mea tā te Atua rā parau i faʻatae mai, e tupu mau ā. E te taime i roto i te pene 18, tō te Atua faʻaʻiteraʻa ia ʻAparahama e fānau ʻoe i te hōʻē tama, nō roto mai ia Tara, teie matahiti i mua, nō te matahiti mai muri aʻe. Terā ia tā rāua ʻohipa, ʻua ʻataʻata rāua, ʻaita paʻi e tiʻaturi faʻahou ra, paruparu riʻi paʻi te faʻaroʻo. Nō te mea, tē hiʻo nei, e hiʻo nei te taʻata i tōʻu paʻi faito. E te taime ʻua paruparu ra, e tiʻaturi faʻahou ā ia. Mea, ʻaita rā i haʻamau te tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau tā te Atua e parau mai ra. ʻO ia te mana hope. ʻO ia te nehenehe faʻatupu te mau mea atoʻa, roto i te mau huru faito taʻata atoʻa. ʻUa ʻata rāua. Teie nei, te taeaʻe Anselme. E taʻa ra ia tātou ē, i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē faʻaʻite ra ʻo Ruta, ʻaita e mea e nehenehe tā te Atua e ʻore e faʻatupu. ʻEre? Pauroa te mau mea atoʻa, ʻia hiʻo anaʻe tātou, e tupu te mau mea atoʻa, ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira ia, te ʻorometua Freddy, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, ʻite ra tātou tē vai ra i roto i te faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa a te Atua, te mau taʻahiraʻa. ʻEre? Tā te taʻata e ʻore e māramarama. ʻEre? Teie nei, i muri mai i teie mau faʻatupuraʻa tā te Atua i rave, nō te oraraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe tāna ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe tāna parau, ʻia nehenehe tōna ʻoaʻoa, ʻia ʻitehia, ʻere, e te mau taʻata atoʻa, teie nei, e haere mai tāua i niʻa iho i te pene 18, ʻere, o te puta Tenete, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 5. ʻEre, teie nei, i roto i teie nau ʻīrava nei, e taiʻo tātou i teie nau ʻīrava e pae. ʻEre? ʻĪrava 5. Mai ʻīrava 1. Tenete te pene 18, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 1, ʻua fā maira Iehova iāna i te rāʻau rahi i ʻō Mamera ra, tē pārahi ra ʻoia i te ʻūputa fare i te avatea. ʻUa nānā aʻera hoʻi tōna mata i niʻa, hiʻo atura, e inaha, e puʻe taʻata toʻotoru tē tiʻa noa maira i mua iāna. ʻIte aʻera ʻoia e horo atura ʻoia ia rātou ra, mai te ʻūputa fare mai, e ʻua piʻo ihora ʻoia i raro i te repo. ʻĪrava 3, nā ʻō atura, e taʻu Fatu ē, ʻia tiʻahia mai au e ʻoe ra, tē hinaʻaro nei au, ʻeiaha ʻoe e haere noa ʻa faʻaruʻe mai ai i tō ʻoe nei tāvini. ʻĪrava 4, tei tāʻu parau, e tiʻi mātou i te hōʻē māʻa pape, ei horoi i tō ʻoutou ʻāvae, e faʻaea noa na ʻoutou i raro aʻe i teie nei rāʻau. ʻĪrava 5, E tiʻi hoʻi au i te tahi maʻamaʻa iti, ʻia ʻetaʻeta e ʻoutou, ʻa haere atu ai i tae mai ai hoʻi ʻoutou i ʻō nei, i tō ʻoutou nei tāvini, e ʻua parau mai ra rātou ē, e nā reira tā ʻoe i parau mai na, nō reira te ʻorometua Freddy, te uiraʻa. Te fāriʻiraʻa paʻi, te taʻata ʻē, te manihini. ʻEre? Terā peu. ʻEre? ʻIa hiʻo anaʻe tātou te peu o te māʻohi. ʻEre? Mātāmua, tē vai ra terā peu. ʻEre? ʻIte anaʻe tātou te taʻata, e haere mai ra i te fare, tāmāʻa. ʻEre? Tō Aperahama ʻiteraʻa i teie nau tāvini nei, ʻere? Tē faʻaʻite ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua horo atu ra Aperahama. E niʻa paʻi terā faito mataʻiti tō Aperahama. ʻEre? Paʻari, e ʻua horo. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te rūraʻa o Aperahama nō te fāriʻiraʻa i teie nau taʻata nei? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe? ʻOia, huru e ʻīrava mātāmua roa ia tē ʻōna, tē nā ʻō ra ʻua fā mai ra Iehova iāna, ia Aperahama, ʻo Iehova teie e fā mai nei ia Aperahama, ā? I te rāʻau rahi o Mamera, e te pārahi ra ʻo Aperahama, i te ʻūputa o te fare, e avatea taua taime ra, ā? E te tahi taime, ara, tē faʻaʻitehia ra, e tō Aperahama, nāna aʻera hoʻi tōna mata i niʻa, hiʻo atu ra inaha e puʻe taʻata toʻotoru teie, ā? Teie nei, i roto i tāna hiʻoraʻa atu, ʻia au i tāna hiʻo atu ra, ʻia au i te huru e tiʻa mai ra i mua iāna, terā te mea i ō mai roto i tōna ʻāʻau, terā i tātā te tei i roto i mau ʻīrava i muri mai. Te tahi rā manaʻo tā hinaʻaro ra, e tāpeʻa atoʻa mai paʻi tātou, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia, nā hea parau, ʻia moʻehia terā mau parau nā mua atu. E? ʻIa moʻehia, ʻaita ʻo i te taʻata i fānau mai, ʻua parau ra teie Atua nā mua atu, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 19, e? Nō te mea, i roto i te ʻīrava 18, ʻua parau atu ra Aperahama i te Atua, ʻia ora hoʻi Itemaʻera i mua i tō aro na ē. E? Huru ē, ʻia taiʻo ra mai tātou i roto i te pene 15, tē taʻa ra ia tātou i ʻō e te hepohepo a Aperahama i te reira taime, maoti rā, terā ia feruriraʻa. Mea nāfea rā ia te Atua ʻia faʻatupu i tāna parau i parau mai iāʻu ē, e iā ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao, ʻaita hoʻi taʻa i tamahia, ʻaita hoʻi taʻa i huaʻaihia. E tē manaʻo ra vau ē, e tuʻu ʻoia ia Elietera, nō Tamateto ra, e ʻua parau mai te Atua, eʻita. E te tiʻa i faʻahou ra, 10 atu ra matahiti, e 85 atu ra ia tōna matahiti, ʻaita. Mea nā reira rā ʻua tari te raveraʻa i te faʻanahoraʻa i te pene 16, e? Teie nei fānauhia mai nei ʻo Itemaʻera, terā ia tāna e parau atu ra ē, ʻua parau atu ra Aperahama i te Atua, ʻia ora hoʻi Itemaʻera i mua i tō aro na ē, tē nā ʻō ra, ʻo Itemaʻera paʻi ia te huaʻai, mai tā te Atua, nā roto ia i teie huaʻai ia Itemaʻera, e faʻatupu ai te Atua i tāna i fafau mai iā ʻoe, e maitaʻi te mau nūnaʻa atoʻa. Tē pāhono ra te Atua i te ʻīrava 19, ʻua parau mai ra te Atua, e tamaiti mau tā tō vahine Tātara e fānau nā ʻoe, e nā ʻoe e maʻiri i tōna iʻoa ia Itaata, e haʻamau vau i tāʻu nei faufaʻa iāna, e tōna ra huaʻai a muri atu, e faufaʻa mau roa. E tē faʻataʻa atoʻa ra te Atua i te taime, te taime paʻi e fānau mai ai. ʻĪrava 21, e haʻamau rā vau i tāʻu nei faufaʻa ia Itaata, Tātara e fānau nā ʻoe, ʻia tae i teie nei marama i te matahiti i mua nei. E teie fā mai ra ʻōna i teie nei, e fā mau ra ʻōna, e māramarama ia tātou ē tē vai ra tōna tūʻatiraʻa, e terā parau fafau tā te Atua i parau mai. I teie nei rā, terā Atua i parau mai, tē haere taʻata roa mai ra ʻōna i mua ia Aperahama. Tē hiʻo noa ra tātou i te Atua, mea nāhea te Atua ʻia faʻatupu i tāna i fafau mai, nō te mea ʻia tae i te hopeʻa, e nā ʻō tātou, e Atua maitaʻi hoʻi teie, e tano hoʻi ia te Atua, teie hoʻi te Atua, terā tā Tātani e parau ra e Atua ʻino, ʻaita teie tōna huru mau, nehenehe ai te taʻata, e tano ai te taʻata, haere atu hoʻi iāna, e parau ai, nō ʻoe hoʻi te hau, te mana e te hanahana, ā? Teie, tē tiʻa mai nei ia, tē parauhia ra tōna iʻoa, ʻo Iehova. Teie nei, teie parau ʻo Iehova, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Tenete pene 2, e ʻite atoʻa tātou ē, terā ia Atua, haʻafātata roa mai ʻōna, e rave roa ʻōna i te repo fenua, hāmani mai ai ʻōna i te taʻata nei. E ʻua ʻite tātou ʻia pohe anaʻe te taʻata, e hoʻi faʻahou nei i te repo. Mea nā, tē taʻa ra ia tātou i terā hora nā, ʻoi te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i te tirui. Te tirui, te haereraʻa mai i te tirui nō te haʻapohe ia. Mea nāhea te taʻata i ora ai? Mea nā reira, nā rātou ia i terā pahi, tā te Atua i parau mai. Te auraʻa ra, tei niʻa aʻe ia te Atua, i ʻō ra, ʻua taʻa ia tātou, tei niʻa aʻe ia te Atua i te pohe. ʻIa parau anaʻe ia ʻua ruhiruhi ia. I faʻahaere anaʻe te reira manaʻo haere roa i te hopeʻa, e pohe ia, e nāhea paʻi e roaʻa mai ai? Tē parau mai ra te Atua, e roaʻa mai tā ʻoe tamaiti, ʻoʻi taʻata, i te matahiti i mua. E tāpeʻa atoʻa paʻi tātou i te reira manaʻo, nō te mea i roto i te mau ʻīrava i muri mai, e faʻahitihia te parau nō, nāhea parau nā, nō Tara paʻi, e riro Tara ʻata ai, te matahiti i mua, parau mai ra. Terā ia te tahi mau manaʻo mātāmua, teie Atua e haere mai nei, terā ia Atua i parau mai ē, e fānau mai hoʻi tā ʻoe tama ʻoʻi taʻata, te auraʻa te huaʻai e ʻero i te māʻera ʻoʻi taʻata. Vahine tiʻamā. E, te vahine tiʻamā, e. Voilà. E teie i ʻō nei, tē ʻite atu ra tātou ē, mea hiʻo noa atu ʻAperahama, e tē parau atu ra ʻōna, tē parau ra paʻi ē, e nāhea parau, e, taʻu fatu. E, taʻu fatu, terā ra, terā. E ʻere ia te reira parau ē, mea mea noa mai terā, te auraʻa ra, ʻia au atoʻa i te hōhoʻa tā ʻAperahama e ʻite atu ra, e parau ai ʻōna, ʻite ʻōna e nehenehe e parau noa i te tahi mau parau, ʻaita e tano ra. Tē hiʻo noa ra tātou i te Atua, ʻo vai te Atua, e haʻapāpū mai ia ʻōna i muri mai, ʻia parau anaʻe mai ʻōna tei hea atu ra ʻo Tara. E rahi faʻahou atu e manaʻo ʻAperahama i terā, ʻo vai mau te Atua, e tupu mau hoʻi, mai tāna i fafau mai. Tē tiʻaturi mai rānei te taʻata i niʻa iho i te parau fafau a te Atua? ʻEre? Teie nei, tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie faʻanahoraʻa, te taʻahiraʻa tā te Atua e rave nei, e tē vai ra te mau mea atoʻa o tāna e faʻatupu. ʻEre? E nō te faʻatupu te reira, e au ia te taʻata i ʻāfaʻi i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau a te Atua, i niʻa iho i te Atua, ʻere? E reira ia e tupu ai, ʻere? Teie nei, nāhea paʻi tātou te taeaʻe Anselme, e nehenehe e rave maitaʻi i te parau a te Atua, ʻere? Mai tāna i faʻaʻite mai, nāhea paʻi tātou e ʻāfaʻi ai tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho iāna. ʻEre? Te reo here, te manaʻo ra, nā mua roa, e au ia tātou ʻia tuatāpapa teie parau. E ʻia faʻariro tātou teie parau, tā tātou e heheu nei, tē faʻaʻite mai, e parau nā te Atua. E mai te peu, e parau nā te Atua, e ʻere ia i te hōʻē parau hāmani noa hia e te taʻata. E te parau mai te reira ʻo Pauro, e mea faʻauruhia te parau a te Atua i te Vārua Maitaʻi. E maitaʻi, e aʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻiteraʻa mai te hapa. E arataʻi atoʻa i te taʻata nei, e te ʻāparautia. Nō reira, e parau, i maʻirihia atoʻahia ai e pāpaʻiraʻa moʻa. E parau moʻa. Teie nei, ʻia taiʻo tātou, ʻia heheu tātou teie puta ra, e riro tātou e ʻite ai, tā te Atua i fafau mai i tahito ra, teie nei, e riro paha tātou, mea tahito, ʻahia atu ra e tauatini matahiti teie nei. Mea ʻāreʻa rā te mana paʻi o te parau a te Atua, tē ʻohipa noa ra ia i tae roa mai i teie mahana. E i roto hoʻi i te mea nā, i te Hepera pene 4 ʻīrava 12 ia, tē parau mai te reira, e mea ora hoʻi parau nā te Atua, e te ʻoʻoi rahi, mai te ʻoʻe matapiti ra. Teie nei, tae roa mai i teie mahana, e nehenehe ʻōna e faʻatiʻaifaro tō tātou feruriraʻa, tō tātou ʻāʻau, ʻia haʻamou tō tātou tiʻaturiraʻa, i hea rā. Nō ʻAperahama te hōroʻaraʻahia mai, i au paʻi te ʻīrava terā pene 18. E te ʻīrava 1 nā ra, ʻua fā mai ra Iehova iāna, i te rāʻau i Mamera. I roto i te ʻīrava 2, pene 18 ʻīrava 2 ia nā ra, ʻua nānā aʻera hoʻi tōna mata i niʻa, hiʻo atu ra, e inaha, e puʻe taʻata toʻotoru. ʻAita ʻōna i ʻite ʻo vai mā te mau taʻata. ʻUa ʻite noa atu ʻōna e mau taʻata teie nei, ia au tā ʻoe parau ra te ʻorometua, ʻua horo atu ʻoia e fārerei i te mau taʻata. ʻUa haere ʻōna, ʻōna tē haere fārerei, mea rātere noa paha ia te mau taʻata e toʻotoru. E iāna e haere atu ai, ʻia piri atu paha ʻōna, i reira ʻōna i te reira, e tāna, te tāparu ra, e te fatu, e taʻu fatu. Teie nei, mai te mea ra, tē vai ra ia hōʻē ʻohipa tāna i ʻite i roto i te mau taʻata. Tē vai ra te turaraʻa. E, tē vai ra te hōʻē faito tura, e ʻite ai ʻoia. Haʻamau ʻoiʻoi ʻoia i parau atu, e taʻu Fatu. E nei, e te Fatu. Fatu nā e mea, e mahuru e parau, e Fatu. Tē nā ʻō ra, e taʻu Fatu. ʻUa pāpū maitaʻi ia Aperahama. E teie nau taʻata, te mau rātere, e nei mahuru taʻata atoʻa. E ʻua fāriʻi ʻoia. E, mai tā tātou i ʻite, i roto i te Hepera atoʻa e pene 13 i te ʻīrava 2 ia, tē nā ʻō ra, e hiʻo, e au ia tātou ʻia hiʻo atu te mau taʻata ʻē. Mai ia Aperahama, ʻo tē riro e hape noa atu, e mea merahi atoʻa tā tātou e fārerei nei. Nō reira, piʻi rā atoʻa e tātou, e haʻamaitaʻi, fāriʻi mau taʻata ʻē. Ia au. Teie nei te taeaʻe Anselme, nō te mea faʻahiti mai ʻoe i teie ʻīrava 2 i te Hepera pene 13. 13. ʻAre? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia araara maitaʻi i te parau paʻi, te faʻanahoraʻa a te Atua, te mau taʻahiraʻa e au ia tātou ʻia auraro, ʻia ʻite maitaʻi, ʻaere? E aha mau te hinaʻaro o te Atua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 2 o te Hepera pene 13 ē, ʻeiaha e faʻaʻore i te ʻite atu i te taʻata ʻē ra. E merahi hoʻi tei ʻitehia atu e vetahi, e ʻaore hoʻi i ʻite e merahi. ʻAere? Mai ia Aperahama. Tātou ē, ā? Tē vai nei te mau faʻanahoraʻa tā te Atua, e faʻahou atu ai i roto i te hororaʻa o Aperahama nō te fāriʻi i teie nau rātere nei, ʻua tāhopu ihora ʻo Aperahama i mua ia rātou. ʻAere? Tē hinaʻaro nei ʻoia, e tē faʻaʻite mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou te ʻorometua Freddy ē, tē vai nei te tahi faʻaturaraʻa e ʻitehia i roto ia Aperahama nō te aha, nō te mea, te uiraʻa, te ʻorometua Freddy, e nāhea paʻi tātou e faʻataʻa ai i te huru o te Atua, i mua i te fāriʻi maitaʻi a Aperahama. Nāhea e faʻataʻa i te huru o te Atua, i mua i te fāriʻi maitaʻi. Terā paʻi huru, ā, tē faʻahiti ra tātou te parau paʻi nō te ʻohipa tā Aperahama i rave. ʻAere? ʻUa horo, ʻua tiʻa, ʻua ʻite, ʻua nānā, ʻaere? Terā paʻi huru tō Aperahama, ʻaere? Nāhea paʻi tāua, tātou i teie mahana nei, e faʻataʻa, ʻaere? I te huru o te Atua, i mua i te huru fāriʻiraʻa tā Aperahama. Huru e, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i teie mau ʻīrava. Huru e, e tāpeʻa noa atu i te manaʻo ē, te parau nā te Atua, ʻia parau mai te Atua ia tātou, nā roto i tāna parau, e ʻite atu ia tātou ē, ʻo vai, nō te mea tāna parau, e ʻāmuihia mai te ʻohipa tāna e ʻāpeʻe nā roto i te parau tāna e parau, ā? Teie nei, e hiʻo anaʻe tātou i ʻō nei, ʻua fā mai ra Iehova, nā mua roa. E ʻo tē faʻaʻitehia atu ē Aperahama i roto i te ʻohipa tāna e rave, i mua i te mau taʻata e toru. ʻUa faʻaʻite mai ra te parau ʻo Iehova hōʻē, māramarama ai tātou ē, e ʻere teie huru tō Aperahama, ʻeiaha paʻi tātou i, ʻeiaha paʻi te manaʻo ʻia faʻahanahana i te taʻata, tē vai ra hoʻi terā maitaʻi i roto ia Aperahama, nō te ʻohipa tāna e rave ra, e ʻo tē faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia peʻe atoʻa tātou, ʻia fāriʻi, ʻia ʻite atu i te taʻata, nō te mea ʻaita i taʻanohia atu ē, teie taʻata e parau mai ra, e merahi. Faʻatatari atoʻa, teie riʻi atoʻa ia te hōhoʻa, ē. Tā tātou rā e tāpeʻa mai, terā paʻi ia huru maitaʻi o Aperahama. ʻIa taʻa maitaʻi paʻi teie, parauhia nei i ʻō nei, e tūʻatiraʻa tōna ē, terā nā mua atu, terā nā mua atu. Tē taʻa ra te faʻanahoraʻa paʻi te taʻata. ʻIa taui anaʻe ra te Atua, e riro e maitaʻi. ʻO tē hōroʻa mai te Atua i tāna tāpaʻo, faʻaō roa i te reira faʻanahoraʻa, i roto roa i te faufaʻa tā te Atua. Te auraʻa ra, ʻia hiʻo Aperahama i te raʻi, ʻia māramarama ʻōna, tē haere faʻahou atu ra ia tōna faʻaroʻo i niʻa, e te maitaʻi, e tāna māramaramaraʻa i te huru o te oraraʻa, e au ʻia ora i mua i te Atua. E ʻia haere mai te Atua, ei taʻata noa, e manaʻohia atu ē, e taʻata. Aperahama, terā huru i tōna, nā te Atua e patu ra iāna. Te Atua terā e patu ra iāna e maitaʻi mai ai ʻōna, e riro ai haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻia peʻe anaʻe tātou i te Atua, ʻia auraro anaʻe tā te Atua, ʻia ʻite anaʻe tātou i tō te Atua rima i roto i tō tātou oraraʻa, e taui te reira i tō tātou oraraʻa, e ʻia haere anaʻe mai te Atua i teie nei, mai te mea haere ʻōmoʻe mai ʻōna i roto i te huru o te taʻata. Ea? ʻIte paʻi ia te taʻata e nā ʻō, nō terā mau ʻite i te roa o te Atua hoʻi, teie nō reira ē, ʻaita, huru ē, nō terā maitaʻi, tā te Atua e faʻatupu ra i roto i te taʻata, tō te taʻata ʻiteraʻa atu iāna, nehenehe te Atua e, te auraʻa ra, Nehenehe paʻi tō ʻoe huru, mai terā tō ʻoe huru, i niʻa i te mau huru taʻata atoʻa. E tāpeʻa rā tātou i teie mea, terā huru i tō Aperahama, tē ʻite ra tātou, ʻua ʻite ʻōna i te taʻata ʻē, tō te Atua haereraʻa mai i roto i te huru o te taʻata ʻē, tē ʻōna tātou i te ʻīrava 53, tē nā ʻō ra, ʻaita tōna e huru e tauʻa atu e tātou iāna, i te haereraʻa mai o Ietu. Te reira rā, tauʻaraʻa atu o te taʻata iāna, e ʻite e haere nā roto noa i tōna huru taʻata, nā roto ia i terā ʻatiraʻa tāna i ʻati atu i te Atua, ʻia ʻati anaʻe atu ra ʻōna i te Atua, nō te mea, nā te Atua i ʻati mai iāna nā mua roa, nā te Atua i rave mai te mau faʻanahoraʻa, e ʻaraʻara atu ai tōna mata, ʻite atu ai ʻōna e mea maitaʻi, tē uihia ai tōna oraraʻa, e ora ai ʻōna, mai te reira e orahia ra i te raʻi. Noa atu e aha te huru, ʻia tae ʻōna e tātou i te pene 25. Nā te reira, ʻia ʻite te mea ʻoe te maʻirahia. ʻAita, ʻua haere atu mātou e fārerei iā ʻoe. Nā ʻō ra, i te mau taime atoʻa o tē nā reira i niʻa i te hōʻē haʻihaʻi roa, nā reira mai ʻoutou ia. Mea nāhea rā ʻoe i rave i te reira i niʻa i te hōʻē mea haʻihaʻi roa. Nō te mea ia, nā te Atua i rave mai i te reira i niʻa iā ʻoe, ʻua fāriʻi ʻoe, e terā ia te huru, e tupu i roto i te oraraʻa o te taʻata, e ʻite atu ai ʻōna i te taʻata. Te auraʻa, e tāpeʻa paʻi tātou i terā manaʻo nō te maitaʻi o te Atua, terā tā te maitaʻi o te Atua e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata, e ʻite atu te reira taʻata i te mau huru taʻata atoʻa, e ʻite ʻōna e hiʻo faʻahou i te huru o te taʻata, e te mahi maitaʻi roa, e nehenehe te reira mau taʻata tāna e ʻite atu, ʻo te Atua tei haere roa mai. Nō reira te hōʻē merahi. Māuruuru, ā? Maitaʻi ʻo te Atua i rātou i te Atua. Māuruuru, ʻorometua, taeaʻe Sam. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 2 o te Tenete pene 16, e 90 matahiti tō Aperahama. ʻEre? ʻUa hōroʻa. ʻEre? Nō te haere fārerei i te nau taʻata ʻē, nō te mea faʻahiti e taʻata ʻē, mai te mea ra ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou, ʻaita ʻo Aperahama i pāpū maitaʻi ē, ʻo vai mā rā teie mau taʻata. ʻEre? Teie nei, i niʻa iho i terā faito matahiti e 99 matahiti, tē ʻiʻe noa ra ʻo Aperahama, ʻere? ʻA horo ai paʻi ʻoia. Teie nei, i roto paʻi i teie huru oraora, ʻitehia ra nei e Aperahama. Tē ʻite atoʻahia ra ānei terā huru ʻiʻe i roto ia tātou i teie mahana, nō te mea, ʻia iho nei, 70 tiʻahapa matahiti tōʻu, ʻere? Parau ia tātou e tē topa atu ra te mahana, ā? Nō te mea ʻaita e nehenehe faʻahou e horohoro. ʻOia ia, teie nei, manaʻo i teie vāhi ia Aperahama paʻi e parau mau, e 90 matahiti, e 90 matahiti. Te roa, te puʻe mahana o Aperahama, 175 matahiti tōna. Teie nei, i muri aʻe i te mea ra, ʻua ora faʻahou ai ʻōna 70 matahiti. Parau mau paha, nā rāua, nā te Pīpīria e faʻaʻite mai, tē manaʻo ra rāua ʻua ruhiruhi ā, ʻua paruparu te tino, e ʻore tamariʻi e roaʻa faʻahou. Mai te pae tino rā, roto i terā oraraʻa tō rātou i terā tau, tē ora noa ra paha i roto i terā mau māʻa nātura. ʻEiaha paʻi mai teie tau, teie tau i tō tātou nei, te rahiraʻa o tō tātou maʻi e tupu nei, nō roto mai te māʻa tā tātou e ʻamu. Mea ʻite maitaʻi paha tātou i te nūnaʻa Pōrīnetia, mūtaʻa ihora e ʻamu na paʻi mātou i te ʻutuāfare, e ʻia tunu pape, taro, maniota, maiʻa, te reira te tāpura māʻa. Tae mai ra te hōʻē taime, e parau ʻua hune, ʻua taui paʻi te oraraʻa, ʻua haere i niʻa i te oraraʻa moni. ʻUa taui atoʻa te tāpura māʻa. Teie nei, e aha te hotu i ʻitehia mai, tau matahiti i muri aʻe, mai terā paʻi taime, tae mai paʻi te faʻanahoraʻa moni paʻi, ā, monihia te taʻata. Tau 50 matahiti noa i teie nei. Tē ʻite ra tātou teie nei, tē paruparu ra te tino. Teie nei, tē ʻite ra tātou te mahana atoʻa, tē vai nei te mau taiete, e faʻahotu nei te mau māʻa, e māʻa bio. E hoʻi i niʻa i terā mea, mea nātura paʻi. Nō te aha, tē ʻite ra te taʻata, te fifi e te faʻatupuhia nō roto mai tāna tāpura māʻa. ʻĀreʻa ia Aperahama, ʻaita ʻōna i ʻite i te mākete i terā tau. Tei roto noa ʻōna terā oraraʻa nātura, oraraʻa māʻa nō hotu nō te fenua. Nō reira paha ia, terā faito e 900 matahiti, e tiʻa e ānei horohoro noa ia. Mai te vāhi pāpū ra, ʻaita ʻo Aperahama i ʻite ʻo vai mā te mau taʻata e toʻotoru haere nei. Terā oraraʻa i roto i terā tau tō rātou, mea pūai te ʻeaʻea, mau fenua mai te parau atoʻa paha. Teie nei, mea tātou atoʻa hoʻi, mai te ʻutuāfare, ʻite tātou, ā, ʻo mea terā haere, e taʻata ʻo mātau ʻoe. Mea ʻite ʻoe, te tahi mau taʻata e haere ra, ʻaita ʻoe e taʻa maitaʻi ʻoe ra, ʻaita ʻoe e pāpū ʻoe ra. E taʻata ʻē hoʻi ia. Tē vai ra terā ʻāʻau fāriʻi tō Aperahama, nō te haere fārerei i te mau taʻata, i haere ai ʻoia. Nō reira, nō te parau ra tōna itoito, e parau nō te tāpura maʻa atoʻa hoʻi tā rātou e ora ra i terā tau. Tātou i teie mahana e, ʻaita e 70 noa nei matahiti, tē haʻamata ra e tārere. E fāriʻi atoʻa tātou, nō te faito maʻa tā tātou e rave ra i teie mahana. E haʻafifi atoʻa i tō tātou oraraʻa pae tino. E rahi atu i te mau tirotiro, ʻaita tātou e tae noa hia mai ra te tupuraʻa mai. ʻĀparihia atu ra ia, ʻeiaha nā ʻō, ʻeiaha nā ʻō, e fō te mau pātia. Mea, nā te maʻa hoʻi ra, te ʻohipa tā te taʻata, te rāveʻa a te taʻata nō te faʻaʻōhie i te oraraʻa, nanea roa atu ra te maʻi e te mau huru fifi atoʻa. Fifi roa atu ra. Māuruuru. Nā tātou noa hoʻi te taʻata nei haʻafifi i tō tātou oraraʻa. Māuruuru te taeaʻe, ʻorometua Freddy. ʻIa nehenehe paʻi te parau fafau nō niʻa iho i te tama ʻia tupu. Te parau paʻi nō ʻĪtaʻata. ʻEre? E tē faʻahiti ra te ʻīrava 10 o te Tenete te pene 18 ē, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia e hoʻi mai ā vau iā ʻoe nei, ʻia tae i te tau mau ra, e inaha, e tamaitihia tā te vahine, tā Tara. E tē faʻaroʻo mai ra Tara i taua parau ra, tei muri mai hoʻi ʻoia iāna, e tei te ʻūputa o te fare ra. ʻEre? Teie nei, mai roto mai i teie nau taʻata ʻē, ʻere? Tē matara mai ra te parau nō teie tama, ʻere? Nō te parau fafau. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻere? I mua paʻi i te faʻahitiraʻa e te faʻanahoraʻa tā te Atua e rave, ʻere? ʻEita paha tātou e māramarama maitaʻi ra, ʻere, te faʻanahoraʻa a te Atua. Metua Freddy. ʻOe, huru e te taʻa ra ia tātou, terā paʻi tā tātou i teie hora i rave ra i roto i te pene 17, e te reira ʻīrava nā mua atu, e teie nei i roto i te pene 18. Te Atua tē ʻite noa ra ʻōna ia Aperahama, e te tupuraʻa o tō Aperahama faʻaroʻo. E te tupuraʻa o tō Aperahama faʻaroʻo, mea nā roto ia i te Atua, nō te mea tē paraparau mai ra te Atua, tē ʻohipa mai ra te Atua, e paraparau mai ra ia Aperahama. I teie nei, tē haere roa mai ra te Atua, nō te mea e ʻite ʻo Aperahama ē, teie i mua roa iāna ʻo te Atua, e terā ia te huru mau o te Atua, nō te mea, e parau, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 12, i te parauraʻa paʻi, taiʻo mai tātou i terā mau ʻīrava nā mua atu ā. ʻUa parau mai ra rātou iāna, tei hea tō vahine ʻo Tara? ʻUa parau atu ra ʻoia, tei te fare inaha. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, e hoʻi mai ā vau iā ʻoe nei, ʻia tae i te tau mau ra. E inaha, e tamaitihia tā tō vahine tā Tara. Tē faʻaroʻo mai ra Tara i taua parau ra, tei muri mai ʻoia iāna, tei te ʻūputa o te fare ra. Nō te ʻīrava 11, ʻua ruhiruhi rāua, e rave rahi tō rāua matahiti, e te tau e tamariʻihia ai, ʻua maʻiri ia ia Tara. E aha ia te huru o Tara i te faʻaroʻoraʻa ʻōna i te reira parau, tē nā ʻō ra, ʻua ʻata ihora Tara i roto iāna iho, nā ʻō aʻera, ei ʻoaʻoa tamaiti ānei tōʻu, tei ruhiruhia vau, e ʻua ruhiruhi atoʻahia tāʻu fatu nei, faʻatatari paʻi ia, e nehenehe ā, e nehenehe ā e roaʻa mai te tamariʻi, mai te reira riʻi paʻi te manaʻo ā, huru ʻārearea riʻi hoʻi i te reira manaʻo, ʻua i roto i tāna iho, ia, e ʻoaʻoa mai āna ia. Ara, tē nā ʻō ra ʻīrava 13, ʻua parau mai ra Iehova ia Aperahama, e aha Tara i ʻata ai, i nā ʻō ai ē, e tamaiti mauhia ānei tāʻu tei ruhiruhia vau? ʻĪrava 14, tē vai atu ra ānei te hōʻē mea e ʻore e tiʻa ia Iehova ʻia rave? ʻIa tae i te tau i haʻapaʻohia ra, e hoʻi mai ai au iā ʻoe nei, e i te tau mau ra, e tamaitihia ai tā Tara. E aha ia tā Aperahama e pāpū mai i teie nei, nō terā Atua i parau mai roto i te pene 17 ra, e teie haere taʻata roa mai, tei mua roa iāna, e tē parau roa mai nei. E te auraʻa ra, e faʻarahi atu ā ia te reira i tōna faʻaroʻo, terā parau i parauhia mai ra, e tupu mau, nō te mea i parau nā hea, ei, ʻua ʻata ʻo Tara, nā ʻō ra ʻo Tara, ʻaita. E nā, ʻoia, ʻua ʻata ʻoe, e te auraʻa ra, tē haʻapāpū mai ra teie Atua, e ʻite roa ʻōna i roto roa i te auraʻa ra. Roto roa i te ʻāʻau. E roto roa i te ʻāʻau, e faʻatupu atu ā ia te reira i te faʻaroʻo a Aperahama, ʻia rahi atu ā tōna tiʻa. Nā reira tātou te māramarama, nā te Atua e patu ra i tōna faʻaroʻo, e tae roa atu ai i te pene 22, nō te aha, nō te mea, nā te Atua paʻi i piʻi mai. E tē hinaʻaro te Atua ʻia māramarama atoʻa paʻi tātou ē, hōʻē atoʻa nō tātou, ʻia piʻi anaʻe mai te Atua ia tātou, E ʻua piʻi mai ʻōna nā roto ia Ietu, hinaʻaro ʻōna ia tātou ʻia ora, e arataʻi ʻōna i tāna faʻanahoraʻa, e tae roa atu i te hopeʻa, mai te peu noa atu i tā tātou e pārahi i roto i te pātireia, e ʻere roa atu i tā te Atua, nā tātou iho e māʻiti. Nā tātou iho. Taeaʻe Anselme, tē vai ra tō ʻoe manaʻo. Teie nei, ʻia hiʻo nei paʻi tātou mai niʻa paʻi te pene parau nei, ā. Te uiui ra tō manaʻo. Mai te ʻīrava pene 18, teie nei te 18. Teie nei, te haereraʻa mai paʻi te Atua. E ʻere paʻi te Atua, ʻoia, te parau ra haere mai ra Iehova. ʻAita paʻi te Atua i haere mai i te ʻūputa fare o Aperahama. Haere ʻāfaro mai. E haere mai ʻāfaro roa ia. Teie tāʻu parau e faʻaʻite iā ʻoe. ʻAita, mai te mea ra te haereraʻa mai tēnā taʻata toʻotoru, nei taʻata ʻē, mea nā niʻa nō te ʻēʻa tiʻa. Aperahama tei horo atu. E muri paʻi fāriʻi poupou, pūpū tamaʻa, faʻatāmaʻa pauroa, nō te mea rātere, te mea avatea. Teie nei, e hiʻo nei tātou te tahi taime, te Atua, e rātere tōna nā pihaʻi ia tātou. Tē hiroʻa rānei tātou ē, teie parau, teie ʻevaneria e haere nei, te Atua terā hinaʻaro e paraparau mai ia tātou. E faufaʻa tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa i roto ia tātou. ʻIa Aperahama, ʻaita ʻōna i te ʻō mai te mau taʻata, te haʻamataraʻa. E ʻua ani manihini, faʻatāmaʻa, horoi i te ʻāvae, i roto i te ʻāparauraʻa, mai te mea ra, tāpura ʻohipa tā te nau taʻata e haere mai nō e faʻaʻite ia Aperahama. Te reira vāhi, mai te mea ra, e ʻite ra vau, ʻaita te Atua e faʻahepo ia tātou ʻia rave i tōna hinaʻaro. Te tahi taime rā, e rātere mai, e vevo mai te reo o te Atua, tei ia tātou rā te ʻaporaʻa atu i teie parau, fāriʻi ānei au, ʻaore rā ʻaita e fāriʻi. E nō reira paʻi ia ʻo Pauro e parau i roto i terā Hepera pene 13 i te ʻīrava 2. E au tātou ʻia fāriʻi te mau taʻata ʻē, fāriʻi poupou te taʻata. ʻAita tātou i ʻite e aha rā, e ʻere ānei te merahi te hinaʻaro atoʻa ra, hōpoi mai te ʻevaneria mure ʻore, ʻia ora atoʻa tātou te ora mure ʻore, mai tāna hinaʻaro atoʻa e hōroʻa ia Aperahama rāua Tara. Māuruuru. Teie nei, ʻorometua Freddy. Te peu paʻi fāriʻiraʻa i te taʻata ʻē, ʻere? E aha te haʻapiʻiraʻa e matara mai mai roto mai i teie peu, ʻere? Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te Mataio i te pene 25 mai te ʻīrava 35, tae atu i te ʻīrava 40. ʻEre? E ani mau tō tātou taeaʻe ia Anselme, ʻia taiʻo mai teie pene parau nei, Mataio i te pene 25, mai te ʻīrava 35, e tae atu i te ʻīrava 40, e aha te haʻapiʻiraʻa e matara mai, nō niʻa iho i teie peu te fāriʻiraʻa i te taʻata ʻē. Mataio, pene 25. Mai te ʻīrava 35. E pene mātauhia teie e tātou, te faʻahiti pinepinehia, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa e matara mai mai roto mai teie. ʻĪrava 35. 35, haere atu i te 40. ʻAe. Mataio, pene 25, e nā te ʻīrava 35 tātou i te haʻamata i te taiʻo. I poʻia ana hoʻi au, e ʻua hōroʻa mai ʻoutou i te māʻa nāʻu. I poʻihā ana vau, e ʻua faʻainu mai ʻoutou iāʻu. E taʻata ʻē au, e ʻua ʻite mai ʻoutou iāʻu. ʻĪrava 36, i vevē na vau, e ʻua faʻaʻahu mai ʻoutou iāʻu. I pohe na vau i te maʻi, e ʻua utuutu mai ʻoutou iāʻu. I roto vau i te tāpeʻaraʻa, e ʻua haere mai ʻoutou iāʻu ra. E reira te feiā parau-tiʻa ra e nā ʻō aʻe ai i te parau iāna. E te Fatu, i nāhea mātou i ʻite ai iā ʻoe i te poʻiaraʻa, e ʻua faʻainu iā ʻoe, i te poʻihāraʻa, e ʻua faʻainu atu iā ʻoe? I nāhea mātou i ʻite atu ai iā ʻoe, e taʻata ʻē, e ʻua ʻite atu iā ʻoe, e te veveraʻa, e ʻua faʻaʻahu iā ʻoe? ʻĪrava 39, nāhea mātou i ʻite atu ai iā ʻoe i te poheraʻa i te maʻi, e i roto i te tāpeʻaraʻa, e ʻua haere atu iā ʻoe ra? E 40 tō. 40. E nā ʻō aʻe te ariʻi i te parau iā rātou, nā ʻō aʻe ra. ʻOia mau tāʻu e parau atu iā ʻoutou nei. ʻO ʻoutou i nā reira i te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa i roto i tāʻu mau taeaʻe nei, ʻua nā reira mai ïa ʻoutou iāʻu. E i reira ʻoia e parau aʻe ai i te rima ʻaui, e haere ʻē ʻoutou, e te feiā e faʻaʻinohia i roto i te auahi pohe ʻore i haʻapaʻohia ai nō te tiaporo. e tāna ra mau merahi. I poʻia ana hoʻi au, e ʻaore ʻoutou i hōroʻa mai i te māʻa nāʻu, i poʻihā ana vau, e ʻaore ʻoutou i faʻainu mai iāʻu, e taʻata ʻē au, e ʻaore ʻoutou i ʻite mai iāʻu. I veve ana vau, e ʻaore ʻoutou i faʻaʻahu mai iāʻu, i maʻihia ana vau, e i roto vau i te tāpeʻaraʻa, e ʻaore ʻoutou i haʻapaʻo mai iāʻu. Māuruuru tā tātou taiʻoraʻa. Tē haʻapāpū mai nei, ʻorometua Freddy, ia tātou, te Pīpīria, e tuhaʻa ʻohipa teie i te pae faʻaroʻo. ʻEre? Te fāriʻiraʻa i te mau taʻata ʻē, te rave maitaʻiraʻa ia rātou, e tuhaʻa teie nō te feiā e ora nei i pīhaʻi iho i te Atua, nā roto i te faʻaroʻoraʻa i te Atua, ʻere, mai te mea ra e te Atua iho teie tā tātou e fāriʻi nei. ʻOrometua, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie manaʻo nei ʻo tē faʻahitihia i te Mātaio pene 25? Tē nā ʻō, tāpeʻa mai roa i terā parau i tā ʻoe, tē nā ʻō ra, terā mau taʻata e te faʻaroʻoraʻa i te Atua. Te auraʻa ra, te tiʻaturiraʻa i te Atua. Te ʻiteraʻa ē, te Atua, te ora, te maitaʻi, e maitaʻi. ʻIa parau anaʻe ra te faʻaroʻoraʻa i te Atua. Faʻaroʻoraʻa ia i te aha? Te hea Atua? E? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene, i te ʻEfetia pene 2, ʻīrava 8, haere mai i raro, tē nā ʻō ra, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau ra. Terā taʻata e tiʻaturi ra ʻo te Atua te ora, tē tiʻaturi ra ʻōna ē, te aroha, te ora. Te aroha, te ora, e? E aroha te Atua, e tē nā ʻō mai ra te Atua, Ietu ē, e tuʻu atu i te parau ʻāpī, e aroha ʻoutou te tahi e te tahi. E aha tā tātou i mārama, tē parau ra ʻo Petero, te aroha, e ʻore paʻi te mau hapa atoʻa tā te taʻata i rave mai nei iā ʻoe, e ʻore te reira mau. I te poʻe ʻoe i ʻite faʻahou atu i te ʻenemi, te ʻenemi mai iā ʻoe te hāmani faʻahou, mai te tahi taʻata e au ʻoe ʻia tāhoʻo tōna roto i te ʻino, ʻaita, e roaʻa mai ra iā ʻoe te here, e roaʻa mai iā ʻoe te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia faʻaora iāna. Te aroha ia. Te oraraʻa o te, terā e tā tātou taiʻo ra i roto i te pene 25 o te Mātaio, huru ē, te oraraʻa mau i roto i te aroha, ʻaita ʻōna e māʻiti faʻahou i te huru o te hōhoʻa o te taʻata, ʻaita paʻi ʻōna e ʻite ra, e ʻia parau anaʻe mea, ei, ʻua tauturu mai ʻōna, ʻoia, ʻua, mea, mea, nā ʻō te ʻitehia te mea, te auraʻa ra, ʻaita paʻi ʻoe e faʻariro faʻahou ra i terā ʻohipa maitaʻi tā i rave nei i te hōʻē taʻata mai te tahi ʻohipa, e rā, e nā, e au paʻi ia, ʻaita, mai te tahi oraraʻa, nō te mau mahana atoʻa. Tē taʻa ra paʻi tātou te faʻahiahia paʻi o te aroha i roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻaita tāna e māʻiti faʻahou ra, nō reira ia te Atua i nā ʻō parau, e here ʻoutou i te Atua, e here atoʻa ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻenemi. E te faʻamea mai ra te Atua i te ua i niʻa i te feiā parautiʻa, e te feiā parautiʻa ʻore. Te reira tā tātou e māramarama, te auraʻa ʻia fāriʻi anaʻe i te Atua, terā ia te huru o te oraraʻa o te taʻata nei fāriʻi i te Atua, e ʻite ʻōna i te mau taʻata atoʻa, nō reira, nā ʻō anaʻe tātou, ā, mea maitaʻi roa ʻo Aperahama. I te reira atoʻa te mea tē feruri ra ia tātou, nō te aha rā ʻo Aperahama i maitaʻi mai terā huru, i ʻite atu ai ʻōna i te taʻata, te pāhonoraʻa, te Atua, e aroha te Atua. E te aroha, te reira oraraʻa i muri mai i roto i te aroha, ʻaita ʻōna e māʻiti faʻahou ra i te huru o te taʻata. Haʻamanaʻo tātou i terā ʻīrava i roto i Mātaio pene 5, ʻīrava 48, ʻaore 45, nā ʻō ra ʻia maitaʻi ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao ra. ʻIa haere anaʻe tātou i roto i te Ruta, pene 6, ʻīrava 32, tē nā ʻō ra, te auraʻa o te reira parau, ʻia aroha, ʻia aroha mai ʻoutou, mai te Atua i aroha mai. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua Freddy, tē tae atoʻa nei tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou ʻātī, ā. E nō reira te manaʻo hopeʻa, ʻo tāʻu hinaʻaro nei, tā mātou hinaʻaro nei i te faʻatae atu ia ʻoutou. ʻUa riro te fāraʻa mai o te Atua i ʻō nei, ei faʻaʻiteraʻa pāpū, nō te pāpūraʻa ia i te tupuraʻa o tāna parau fafau. Mai te faʻahitihia i te ʻīrava 10 o te Tenete i te pene 18. ʻEre? Teie nei, mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana nei, māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, e ananahi tātou faʻahope roa ai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i te parau nō Rota i Totoma. Terā ia te tumu parau tā tātou e rave mai ananahi, e faʻaotiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, piʻo noa mai tō tātou upoʻo, faʻaoti vau i te pure. Te Atua tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova. Māuruuru nō teie mau maitaʻi o tā ʻoe i pūpū mai ia mātou nei, te taʻata nei, Mai te tau mai ā, e tae mai ia mātou i teie mahana, tē ʻite nei mātou te maitaʻi e vai ra i roto ia ʻoe. Te mau faʻanahoraʻa e te mau ʻōpuaraʻa tā ʻoe e rave nei, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora, ʻeiaha rā ʻia pohe. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou i te roaraʻa o te toeʻa o teie mahana, e pāruru ia mātou, e hōroʻa atoʻa mai ʻoe i te tino maitaʻi nō mātou, e nā ʻoe e haʻafārerei faʻahou ia mātou, ananahi, nō te faʻahope i te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei. Teie tā mātou pure, faʻaora i tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.